嘿，是什么原因？心咚咚跳不停，世界都变得好安静。嘿，想象过的你是怎样的表情？让我沉迷。Slowly, slowly we fall in love. Slowly, slowly I can't leave you. Slowly, slowly I am with you. I love you. Slowly, slowly we fall in love. Slowly, slowly I can't leave you. Slowly, slowly I am with you. I love. Slowly, slowly we fall in love. Slowly, slowly I can't leave you. Slowly, slowly I am with you. I love you. Slowly, slowly we fall in love. Slowly, slowly I can't leave you. Slowly, slowly I am with you. I love you. Te echo mucho de menos. Episodio 1. Shen Man. Aquí estoy. ¡Deprisa! ¡O nos perderemos el desayuno! ¡Hermano! Chen, ya entré. ¿No podría solo llamarme en lugar de usar la sala de chat? Es para subir de nivel. Sí, está bien. Oye, estarás a cargo de la planificación musical. Cuento contigo para mi evento. Ok. Conste que no se te pagará. ¿Y qué estás comiendo? Bueno, es un panecillo delicioso. Luego te compraré uno. El autobús. Hablamos luego. Estoy camino al dormitorio. Espera, no cuelgues. Sigamos hablando. ¿Cómo estuvo la cena de cumpleaños de tu hermano? ¿Utilizaste el cupón? Lo usé. Cielos. La sopa de pollo con tripas de cerdo estuvo deliciosa. Chen, ¿quieres torturarme o te estás vengando de mí? ¿Sabes algo? Todo era fresco. Cuando el pollo se cocinaba con las tripas de cerdo, era como si fuera una sopa blanca. Y qué delicioso era el aroma de las hierbas y la pimienta. Ken Shaoxin, te llevaré a ese restaurante. Puedo jurar que es de los 3 mejores restaurantes de sopa de las afueras de la ciudad. ¿No dirás nada? Es un platillo muy famoso en Guangdong. Si tienes tiempo, puedes prepararlo en casa. Chan Chin-se. No puede ser, es él. ¿Por qué está en mi sala de chat de voz? Requiere algo de tiempo, porque no es fácil lavar las tripas de cerdo, pero es un platillo saludable. Recuerdo que lleva dátiles rojos, tanshen, poligonato y bayas de goji. El resto son condimentos comunes y corrientes. Se rellenan las tripas de cerdo y se cuecen a fuego lento. Señor Chan Chin-se, ¿usted puede escucharme? Chen, ¿sigues Chan ahí? Chin-se Ya salió volví. de la sala. Es que estuvieron revisando los dormitorios. Perdóname. Continúa con lo de la sopa de pollo. Entonces, ¿tú no escuchaste la voz de Chan Chin-se? Chan Jin-se, ¿quién es él? El actor de doblaje, Chan Chin-se, de La Voz Perfecta. La voz perfecta, el estudio, sí los conozco. ¿Y ¿Qué significa su nombre? Chan Jin-se. En chino, Chan significa río y Jin significa respeto. Y santuario es significado de Se. Recuérdalo. Chan Jin-se salió de la sala de chat de voz.
Chan Jin-se estuvo en mi sala de chat de voz. Hasta me explicó una receta. Es de Chan Jin-se. Realizaré la prueba. Suerte. Buen día, señor Yuemei. Hola, Hola, Yuemei. ¿qué tal? ¿Volvió Chan Jin-se? Regresó después de hacer guardia en el hospital. Está bien, iré a verlo. No hagas ruido. ¿Dormirás todo el día? ¿Irás al 10º aniversario de La Voz Perfecta? Aún no me dan el horario del hospital. Yuemei. En las afueras de la ciudad hay un restaurante al que quiero ir. Claro, lo reservo. Date prisa. Estudiantes, el examen final será después de Año Nuevo y es su último examen oficial antes de graduarse, ya sea que decidan trabajar o continuar sus estudios. En verdad espero que puedan aprovechar este último semestre. Si tienen alguna duda, pueden escribirme por WeChat. Eso es todo por hoy. Pueden irse. Gracias, maestra. Oigan, ustedes tienen mucha suerte. Harán el posgrado sin preocuparse por el trabajo. Compartimos dormitorio, pero un abismo nos separa. Chiao, ¿pensaste en hacer el posgrado? Tengo ganas de trabajar. Quiero ganar dinero para gastarlo en lo que quiera. Entonces sabrás qué es el cansancio. Hey, Xiaoxin, ¿regresarás a la empresa? No tengo que ir. Mi jefe dijo que como soy pasante no tengo que ir todos los días. Hoy solo debo contactar al estudio La Voz Perfecta. ¿La voz perfecta? ¿La voz perfecta? ¡Genial! Mi empresa desarrolló una aplicación, por eso haremos un evento para promocionarla. Y Shen Shen será la encargada de toda la planificación musical. Solo dijiste planificación musical. No mencionaste a la voz perfecta. Huele delicioso. Prueba la carne. Al inicio, ellos solo hacían doblaje en internet. Era un grupo pequeño, hacían doblaje por afición. Hasta que un día se hicieron virales. Shen Shen lo seguía en línea y ya era fan de Chan Jin-se. Él aún no era famoso, ¿verdad? ¿Y cómo lo conociste? Fue en una publicidad de videojuegos. Bueno, realmente lo encontré de casualidad. Y lo oí por primera vez. Y así, él me flechó. Oye, ¿cómo es su voz? Es increíble y maravillosa. Sí, su voz es fantástica. ¿Y cómo se ve? ¿Cómo es él? ¿Quién sabe? Nadie lo ha visto. Es un misterio. Aquí. Por aquí. Está delicioso. Mochin-chan es muy atento. Después de actuar siempre hay un banquete. Y siempre es comida espectacular. ¿O no, Wanka? ¿Ah? Sí. Anda, come. Sheng, hoy no puedo beber. ¿Estarás de guardia? ¿Otra vez? Reemplazaré a una colega. Qué ocupado. Y dime, ¿asistirás al aniversario del estudio? Estaré ocupado. No podré. Ya lo sabía. Salud. Pero nunca asiste a eventos. Y no es solamente Chan Jin-se. Hay dos más y los llaman los tres haces de la voz perfecta. Chan Jin-se, Yuemei Shai y Fen Ya-song. Cada uno tiene su propio estilo y muchos fans. Si logras reunir a los tres haces, sería épico. Así es. Entonces es un desafío y me encanta.
Hola, soy Gen Xiaoxin. ¿Te escribió una chica? ¿Es tu novia? ¿Cuál novia? Nos está invitando para promocionar una aplicación. Qué pena. Tengo mi agenda llena. No te preocupes por tu agenda. Ellos invitaron solo a los 3 haces de la voz perfecta. Ujú, no a ti. Los 3 haces. Claro, lo entiendo. Bueno, ¿qué? Entiendo que inviten a Fen Yason y a ti, pero... a él. ¿Por qué lo invitaron? De todos modos, no conozco a nadie de esta empresa. Mira, la organizadora es Gen Xiaoxin. ¿La conoces? No. No conozco a nadie. Y hay una planificadora para la música, Shen Man. ¿La conoces? No la conozco. ¿Sheng Man? Así es. ¿La conoces? Creo que sí. ¿De dónde? ¿Y por qué? ¿Te diste cuenta? Oye, ¿me enviaste un mensaje? Mochin-chan, ¿por qué no comes más pollo? Está suave. Anda, Pruébalo. ¿A dónde vas? Traeré salsa. ¿Qué quieres? ¿No lo ves? Él conoce a alguien que nosotros no conocemos. Dile que irás. Quiero conocerla. ¿Y eso para qué? Porque quiero saber el chisme completo. Cabeza hueca. Respeta a tus broma. mayores. Traeré salsa. A ver. El pasado es como una película, donde todos fuimos parte del elenco. A la luz de esa lámpara, su sombra tiene un aire de tristeza. Hasta Oh, que ella magistral. logra verlo en Se me toda eriza esa la piel. penumbra borrosa. Mochin-chan es una obra maestra. Quiero más. Fue doblado por Chan Jin-se. Su voz es tan encantadora. Es genial. Todo estuvo delicioso. Shen Shen hizo una buena elección. ¿Y Yuemei te respondió? Cierto, lo olvidé. Nada. Seguro es porque nuestra aplicación no es famosa. Incluso les dije que eras nuestra productora musical. Oye, nadie me conoce. Supongo que por eso no te respondieron. Eres alguien increíble. Sé optimista. Tal vez te lleves una sorpresa. Sí. Oigan, ya llegó el autobús. Corra, no lo perderemos. ¿No es Shen Man el nombre de una melodía? ¿Qué? ¿Lo pronuncié mal? Es un poema cantado. Ah. No podemos conducirnos, ¿llevas? Yo tampoco. ¿Y cómo nos vamos? ¿Tienen sus tarjetas? Así es. Sí. Subamos rápido. ¿De verdad? De verdad, Dou Dou. Chan Jin-se ha cambiado, ¿eh? ¿Sorprendida? ¿Cómo se llama? Ah, Shen Man. ¿Shen Man? Es lindo. Hasta sus nombres combinan. Pienso igual, hacen buena pareja. ¿Estás seguro de que no te equivocas? Mochin-chan no suele usar internet. Entonces, ¿cómo es que llegó a conocer a esa chica? Aunque este asunto parezca extraño, tú debes confiar en mí. Estoy seguro de que esto tiene... ¡Mochin-chan! Hola. Mochin-chan, me prometiste doblar un videojuego. Sí, lo sé. ¿Para cuándo?
Pues este mes lo debo entregar. Las 100 líneas nos tomarán 2 horas, así que dime cuándo estás libre y grabemos. Creo que mañana a las 10. ¿Ok? Listo. De acuerdo. Bye bye, Mochin-chan. Adiós. Confía. Estoy seguro. Es difícil atenderse en el hospital. Sí, dímelo a mí. Vuelva pronto. ¿Eso es todo? Sí, 5 yuanes. aquí tienes. Ok. Vuelva pronto. Gracias. ¡Shen Shen! ¿Qué? ¡Necesito tu ayuda! No puedes hacerlo solo. Siempre tengo que ayudarte. ¿Por qué eres Ay, tan vamos. flojo? Porque es mejor si me ayudas. Ay, pásame eso. Ok. Ay, Eso es bien. todo. Esta bebida está de moda últimamente. ¿Pidamos más? Ay, ¿bebiendo otra vez? ¿Crees que abrimos esta tienda para que comas todo lo que quieras gratis? Ponlo en mi cuenta. ¿Tu cuenta? ¿Quieres una? No, gracias. No me distraigas. Ah. Oye, ¿a dónde vas? Hazlo solo. Buenas noticias. ¡Lo logré! El estudio La Voz Perfecta aceptó. Noticia número 2. Respira hondo. Hoy a las 6, La Voz Perfecta se reunirá con nosotros en línea. Estarán los 3 haces. Ya, ¿qué hora es? 5:40. ¿Por qué? Tardo 20 minutos en llegar a casa en bici, así que si voy en taxi llego en 10 y enciendo mi copa en 5 minutos no hay tiempo. ¡Ya! Tengo que irme a casa ahora mismo. Encárgate de la ¿Aún tienda. estás de turno? ¿A dónde vas? Es algo importante. ¿Y por qué tienes tanta Es tarde. prisa? Adiós, hermano. Bye, bye. ¡Ponte el abrigo! ¡Hace frío! Gracias, señor. Hola, ¿qué tal, Sheng Sheng? Hola, Shen Shen. Hola, papá. Abuelo. Hola, hija. Iré arriba. ¿Qué? ¿Y por qué tiene tanta prisa? Mis audífonos. Iniciando sesión. Shen Shenman. Xiaoxin, leí tu propuesta. Es interesante y tiene mucho sentido. Gracias, Dodo. Nuestro próximo gran evento es el 10º aniversario de La Voz Perfecta. Él no ha llegado. Nos esforzaremos mucho en la promoción, así que es una buena oportunidad. Cuenten conmigo. Yue-mei, creo que ya somos 2. Oigan, en cada aniversario ingresé? siempre hemos lanzado una canción especial en línea. ¿Habrá una este año? Shen Seguro. Shenman. No sé si tienes tiempo para grabarla. Llegó alguien. Estoy a tus órdenes. Así que, ¿alguien ya ingresó a la sala? ¿Y por qué no dijiste nada? Siempre te oigo, pero ahora no hablo contigo. Silencio. Ok, Shen Shenman. Aquí estoy. Shen Shenman. Shen Shen, te hablan. Aquí estoy. Shen Shen, ¿estás ahí? Pues sí. Creo que ella fue a comer. Ama la comida. Está apagado. Olvidé encender el micrófono. Aquí estoy. ¿Intentaste hacer la receta de la sopa? Él lo recuerda.
no la hice. No he tenido la oportunidad. ¿Hice lo correcto? Él me explicó toda la receta a detalle. Por lo menos debí mostrar interés. Gracias, señor Chan-jin-se, por todo. Trataré de seguir sus instrucciones. Así será. ¿Por qué se desconectó? ¿Estará molesto? Jugando en la computadora. Déjalo. Ven, date prisa. Shen, vamos. Está bien, ya voy. Mamá, ¿qué sucede? Fui a la tienda y tu primo dijo que te quedaste sin comer. ¿Qué era tan urgente? Tenía muchas ganas de hablar con Xiaoxin. Está bien, te preparé fideos que no se enfríen. Gracias, Ma. Voy a comer arriba. Oye, ¿por qué tienes que comer allá arriba? ¡No corras! Un mensaje de Chan Jin-se. Olvidé mencionar que la sopa también se llama Fénix Renacido. Muchas gracias. De nada. Tu nombre me recuerda a un platillo delicioso. ¿A cuál? Shensha Yao Nian Chukei. Se oye apetitoso. Lo preparé una vez. Fue fácil. Solo hay que picar los camarones. Se añade agua caliente, jengibre, vino, sal, sazonador y pimienta blanca. Se rellena el chucuey y se cocina al vapor. Y con salsa tailandesa, sabe muy bien. ¡Mamá! ¿Quizá te sobró algo de carne, verduras o camarones de la cena? ¿O al menos puedes darme un huevo? Es un amante de la comida, pero nunca lo dice en las entrevistas. Oye, Mochin-chan, ¿solo cenarás fideos? Es una pena que no puedas disfrutar todo el dinero que has ganado. No lo comas siempre. No es nutritivo. ¿A qué sabe? A ver. Bueno, solo quería ver tus ingredientes para poder prepararlo. ¿Te lavaste? Creo que no. Doug, ¿tienes palillos desechables? Toma. Gracias. ¿Quieres fideos? No quiero tus fideos, no me gustan. Yo prefiero los fideos de Mochin-chan. Bueno, como quieras. Mochin-chan nunca comparte sus fideos, así que olvídalo. Así es con otros, pero no conmigo. Bien. Tendré que pedir comida. Pediré sopa. Espera, no quiero que la casa huela a sopa. Mejor toma esto. Bueno, al fin y al cabo es carne.
Mochin-chan, hay algo que quiero preguntarte. ¿Cómo conociste a Shen Shen Man? ¿Por qué? Es que tengo curiosidad. Quiero saber todos los detalles. Fue un accidente. ¿No lo quieres? Ya veo. Espera, ¿a dónde vas? ¿Y cómo ocurrió el accidente? ¿Con quién fue el accidente? Qué misterioso. Oye, Doudou. Doudou. Dime. Una pregunta. ¿Cuál? ¿Cuándo será la reunión para la promoción? ¿Por qué no me preguntas cuándo verás a Shen Shen Man? ¿Cuándo? En medio mes. ¿Qué? Pero puedo organizar más eventos por el aniversario y así tener una excusa para invitarlas. Solo que no sé si vendrán. Te aseguro que lo harán. ¿Y él? Creo que si Shen Shen Man viene, él vendrá. Ok. Haremos una transmisión en vivo por Año Nuevo. ¡Feliz Año Nuevo! ¡Feliz Año Nuevo! ¡Feliz Año Nuevo! Llegaron Yuemei y Fen Yasong. ¿Qué esperas? Estoy en la cena familiar de Año Nuevo. Chan Jin-se aún no llega. ¡Date prisa! ¿Estas líneas son para una chica? Está bien, da igual. Se oye mi grito en la noche fría. Temo que me pregunten, ¿por qué finjo alegría? Yuemei, ¿puedo preguntarte algo? Sí, dime. ¿Por qué doblas a una chica esta vez? ¿Siempre lo hago yo? Es que nadie quiere oír mi voz tan varonil, ¿cierto? ¿Y dónde está el jefe Chan? A mi lado. Su compu murió y ahora compartimos micrófono. Aquí estoy. Continúa. Hay mucha gente conectada esperándote, así que será mejor que puedas darles explicaciones. Mi voz no se encuentra bien y estoy algo cansado. Lo lamento. Miren los mensajes. Todos se preocupan por el jefe Chan. Oye, ¿estás explotando al jefe Chan? Me siento ofendido. No he dicho nada y ya me culpan de explotación laboral. Si estás cansado, mejor ve a casa. Shen Shen Man. No quiero descansar. Preparé un platillo hoy. Estaba bueno. Otra receta. Ya que es tarde, hablaré de comida. Ya me siento mejor. ¿Me callo? Lo haré si así lo quieren. ¡Continúa! Los fans han esperado por mucho tiempo. Nos quedaremos hasta el final. Bueno, deja el misterio. Dilo ya y luego iremos a cenar. Sí. Bueno, este platillo se llama berenjena al sabor de pescado. Este plato lleva berenjena frita y salsa con sabor a pescado. Debes cortar 2 berenjenas en rodajas
Pero no cortes todo, solo 3/4 partes. Luego cortas el resto. Así quedará mejor. Rebózalas en harina y huevo. Y fríelas a fuego lento hasta que queden crujientes. Luego sofríe ajo y chiles picados. Agrega los trozos de berenjena. Y estos condimentos: salsa de soya, pimienta en polvo, azúcar, sazonador y vinagre. Saltea todo. Añade cacahuates y cebolla. Y está listo para servir. ¡Mamá! ¿Qué pasa? ¡Ma! ¿Te sobran fideos normales o fideos de arroz picante? ¿No comiste suficiente en la cena? Ajá. Nuevo mensaje de Chan Jin-se. ¡Ya no! ¡Olvídalo! Hola. Hola. Ese plato es agridulce y delicioso. Sí, intentaré prepararlo. Está bien. Adiós. Nos vemos. Bueno, a cenar. ¿Vamos? No puedo. En serio. Iré al hospital. Qué extraño. Sí, está bien. ¿Vas a salir? Sí, ¿A dónde? saldré a comer algo. ¿No que no tenías hambre? Ahora sí tengo. De paso, ve a ver la tienda. Tu primo tiene que cerrar y hacer las cuentas. Ayúdalo. Sí, lo haré. Sensei, ¿puedes llevar a Maní a dar un paseo? ¿Sí? Sí, claro. Me voy. ¿Por qué no lo paseas tú? Tengo que hacer las cuentas. No te tardes. Sí. Espérame. Oye, Maní. ¿A dónde vas? ¿Tienes hambre? ¡No corras! ¡Maní! ¡Vamos, Maní! ¡Vamos a trabajar! Sí, vamos. Adiós. ¡Ya! ¡Vinimos a verte! Maní, ¿qué quieres comer? ¿Qué se te antoja? Hola. ¿Terminaste? Salí a comprar una bebida. Debo regresar. ¿Harás horas extras? Hay un paciente que me preocupa. Quería verlo. Eres increíble. El modelo a seguir de la cirugía cardíaca. Incluso me da vergüenza tener vacaciones. ¿Quieres algo? Cómprame lo mismo. Entraré. ¿Te gusta? Uy, uy. ¿Ya? ¿Por qué la pusiste? Tú la escribiste y es bonita. Mejor apágalo. Lo escribí hace años. ¿Te da pena? ¿No crees que es raro escuchar una canción que escribiste en la secundaria? Es para promocionarte. Ay, apágalo. Ok. Date prisa. Iremos a cenar. Déjame guardar las flores, ¿sí? Y luego nos vamos. Lo lamento, ya cerramos. Usted será el último cliente. Tome lo que necesite, pero deprisa, ya vamos a cerrar.
不知此生路长水与共，玲珑心事宛若梦。那年我俩初相逢。 ¿Nada más? Demo 320. Autor desconocido. Sería 27,60. ¿Efectivo o WeChat? Oiga, ¿pagará con WeChat? Ya está. Aquí tiene, señor. ¿Algo más? Ya estamos cerrando. ¿Olvidó comprar algo? ¡Vuelva pronto! ¿Por qué lo miras tanto? Ah, leía su cara. ¿Sabes leer caras? Estoy empezando a aprender. Tiene los ojos de forma muy inusual. Es típico en personas que son leales y comprometidas. No suelen rendirse fácilmente, tanto en el trabajo como en las relaciones. Quizás por eso siempre compra lo mismo. Se me hacía raro. ¿Viene seguido? Sí, supongo que trabaja al frente. Guardaré las flores. Ok. Doctor Mo. El informe. Gracias. Doctor. El paciente de la cama 19 está muy mal. Vamos. ¡Papá! ¿Qué ocurre, doctor? El paciente está entrando en shock. Preparen la sala de emergencias de inmediato. De acuerdo. ¡Resiste, papá! ¡Abran paso! ¡Vamos! ¡Por favor, resiste! ¡Permiso! Hola. Hola. ¿Comiste? Sí. ¿Y la cirugía? Fue un éxito. Vi al paciente y se encuentra estable. Anoche. Ni siquiera pude beber agua. Hay 2 pacientes más. ¿Puedes ayudarme? Sí, de acuerdo. Te invitaré a comer. Oye, ayer estuviste en la tienda 20 minutos. ¿Qué hacías? En mi última guardia conocí a unos ancianos. A uno le dio una hemorragia cerebral y eran de otra ciudad. No entendían los procedimientos médicos, así que les di mi número. Anoche, de repente, el anciano ya no podía caminar. Así que hablé con ellos por 20 minutos. ¿Y era tu deber? Yo lo atendí, así que es el destino. Creo que ves romances en todos lados porque estás soltero. Mejor encárguese de resolver su vida amorosa, Dr. Shanglele. Oye, si comiste mucho, te recomiendo tomar esto. Es para la digestión. ¿Qué? ¿Insinúas que soy un entrometido? Tú también estás soltero. Ustedes son el primer grupo de nuestro curso de invierno. Pronto se unirán más estudiantes, serán 25 en total.
Los actores de doblaje interpretamos con la voz, así que el doblaje también es actuación. Él es Mao, nuestro director técnico. Pueden preguntarle sobre los equipos. Sé que quieren conocer los estudios y los equipos de grabación. Vengan conmigo, se sorprenderán. Adiós. Adiós. Oigan, Es él. es Yuemei. Señor Yuemei, por fin lo conozco. Es impresionante. Gracias. Gracias. Usted es muy Muchas lindo. gracias. Lo admiro mucho. Es hora de apagar las luces. Sala 6678919. La clave es 6As. ¿Qué? Solo únete. Escuché algunas presentaciones y les falta emoción. ¿Por qué no estás? Estoy infiltrada. Estoy en llamada con Yuemei. Me pidió que escuchara cómo entrenan a los nuevos estudiantes. Entonces me voy. No debería estar oyéndolos. Pero ya te uniste. Le avisaré a Yuemei. Shen Cheng dijo que estaba bien. Puedes quedarte. No hay problema. Cuando Fen Jansong recién entró al grupo, su mayor problema era que sonaba sin emoción. A ver, Fen Jansong, cuéntanos la triste historia de cómo iniciaste. Ay, me faltaba emoción, porque no me había enamorado. Son excusas. Solo mira a Chang Jin-se. Él nunca ha tenido novia. Y aún así, cuando doblaba a personajes románticos, lo hacía con emoción. ¿Chang Jin-se nunca tuvo una novia? Ni idea. Yuemei, ¿él está contigo? Que nos haga una muestra. Espera. Oye, habla con ellos. Anda. Estoy cansado. Solo di unas palabras. Ya no sé qué decir. Vamos, por favor. No puedo. ¿Sabes? También se conectó nuestra socia y la planificadora musical, Shen Shengman. Ay, vamos, ya no dudes. Solo hazlo. Di un par de frases, lo que sea. Shen Shengman.